Maya payabak po. Yabe talaking panalangin kaniting misa ding makatuki. Paraking kapasalamatan dari Sardas at Luz Medina and family. Imelda and Clifford Ray Umali. Tony and Rose Gopez and family. Jaime and Adena David and family. Lisa, Kate and Ram. Bilya Bilyarais and family. Jojo and Doris Lingat and family. Rory Morales and family. Paz Lascano and family. Let Castillo and family. Jason Balagtas and family. Para karing mag-birthday, Catherine Kiambao, Zoe Kiambao. Para king special la intenciones dari Mary Manet Pineda, Nelson Dampil, Dick and Helen Galang, Ella Gomez, Eleanor Ventura, Jonel Pamintuan, Pauline Deirit, Socorro Garma and family, Benedict Gerald Rason, Kirby Neil Garcia, Jerome and Patrice Mercado, Sharina and Patricia Poronda, Romel and Lori and Rashid Medina, Prima Kiwa, Finding Good Everyday by Kido. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Sister Benita Reyes, Remio Pangan, Melissa Villanueva, Ronnie Reyes, Perry Deirit, Rose Tiglao, Clarita Dorelio, Irene Autencio, Pauline Deirit, Milger and Antoinette Javier, Nora Miranda de Dote, Bernard Reyes, Anthony Azardon, Lolita Placino, Cesar De Jesus, Ray and Josepina Angeles, Florentino and Pilipina Maliwat and family, at ding sablang kapatid na masakit. Para kayong pamanantabi at proteksyon ng banal na espiritu, yung pamilya ng Ani Rason, pamilya ng Antonio at Josepina Guevara, pamilya ng Alfredo Jr. at Amelia Ulian, pamilya ng Bert at Angie Bautista, pamilya ng Imelda at Clifford Ray Umali, pamilya ng Eusebio at Norma, pamilya ng Andrea David, pamilya ng Florentino at Pilipina Maliwat. Para king adananggang kapainawan daring kapatatamong miyangon na biye, Di Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Benjamin Senior, Carlos, Corazon, Angelita, Francisca, Cesar, Marian, Merla, Olga, Cristeta, Arsenia, Mariano, Siriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Perfecto, Paz, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Mark Romuald, Felicidad, Maricon, Lionel, Oliva, Maria Cecilia, Cesar, Wilma, Villa Hermosa, Oscar, Walter and Ana Marin, Dr. Kenneth Tristan, Amado Senior, Estrella, Narciso, Richard Jules, Cesar Noel, Agaton, Consolacion, Eloy Senior, Purita, Rosette, Virgilio, Demetrio, Belen, Danilo, Emelita, Rolando, Lai, Federico, Clarita, Adela, Edgardo, Rosario, Francisco, Abel, Marisol, Domingo, at ding sablang kaladwa kim purgatorio.
Kilagyo ni Pampo nga nakampo ning banal ay Espiritu. Amen. Ing ginumantabeya ke kayo. At kekang timuri. Mititipon tamo kaniting panauning kapaskuan ban pagmasusyan ing kapiesta ning Sagrada Familia. Ing balang pamilya at inyang pamagmalasakitan at ikakabalisa. Kaniting kapiesta ning Sagrada Familia, mipapakit kay katamo, King di Maria, Jose at Jesus, atin lang maygit adake, kareng problema at kalungkutan ning biye. Lalo na ulinging sangkan at puso na niting pamilya, alangaliwa no ni Jesus, ing ekaraniwan ay anak. Kapatad, adwan tamo ing kapatawaran ning Dios, at ning balang metong karengke katang kapamilya, uling eta meging metong abalayan, metong pamilya king Ginoo, karengke katamong pibale-bale at komunidad. Magkumpisal ko king Dios amayupayang tuto, At kay kayo kapatad, uli mi kasala kong bina, king isip amano at dapat, at mayaliwang kakulangan, uli nita ipanigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kay kayo kapatad, ipanalangin niyo ko, king Diyos sa ginutang. Ing Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at timpangapatawad na rin kasalanan tamo, bidala tamong ansana king biye alananga. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, babiyami ke kaing sablang kapasalamatan at kapurian, king pamamili mo king metong ang makataong pamilya, para king ke kang anak, kapamilataning panalangin dat alimbawa, Ri Maria at Jose, mabiyasa kami naman sanang munyelugal kang Yesu Kristo, karing biyemi, banking balangaldo, sumulong ya karing puso mi, at gawa na king maygit kawangis na, itiaduan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Makiramdam ta po king amano ng Ginoo. Pamamasang ibot, king mumuna ng librong Samuel. Mebok tutya iana, at beyit ne ing metong anak alalaki. Samuel ing lagyong binyen na king anak, uling nga na, binyene ning Ginoo kanako. Eya tinuki iana, inyang mintaya i Elkana, at ing mabilog ng pamilya, ban miyayin king ayin sakripisyong, yayain balang banwa, at bantupad king pangako na. Nga na king asawa na, itukike ing anak arapaning Ginoo, potang miyawat ne, at karin ne manuknangan, kabang biyena. At inyang ayawat na ne, tikine king silo. Magdalayang metong atorong atlong banwatwa, atlong pulot ana malitrong arina, at metong alulanan ating alak, at delane ing anak na, king balena ning Ginoo, karin king silo, agyamang anak yapamo. Kay bat deng kinatat ing toro, delare ng anak kang Eli, nganang ana. Mayalang galang na ako mo po. Ako po itang babayeng makatalakad siping yu, at menalangin king Ginoo. Oy ni po ing anak, inawad ko king Ginoo. Pekiramdaman na po ing inawad ko. Ngeni, ako naman po, babyeke king Ginoo. Kabang mabyeya, suywane po ing Ginoo, miyabyene ngeni king Ginoo. At karin likwane, para king Ginoo. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalita pakibat, kapalad da rin king templo mumanok nangan o Ginoo. Ulitan tayo po. Kapalad daretang king templo mo manuknangan o Ginoo. Kaluguna ning templo mo, Ginung mayupayang tutu. Sabikya at mau o Ginoo, ingkekang talasuyo, amiras kilob ning balemo. Magkantayang matula, ing mabilog kong pangataw, para king Diyos amabye. Kapalad da rin king templo mo manok nangan o Ginoo. Kapalad da retang king templo mo manuknangan, keka magkantalang kapurian ay alang kawakasan. Kapalad da retang manalig king kekang sikanan, detang lubos bisang miras king Sion. Kapalad da rin king templo mo manok nangan o Ginoo. O Ginoo, o Diyos ang mayupayang tutu,
pakrandaman mo sa ing panalangin ko. O Diyos ng Jacob, dalangin ko, pakrandaman mo. Bendisyonan me, O Diyos, ing hari ming talapagluwalo, at maging maganakakasa, antiningya ing hari akekang pinili. Kapalad da rin king templo mo, manoknangan o Ginoo. Pamamasang iba't kigmumuna ng sulat San Juan. Lawan yu nung nuanti ing lugod na ningigpa kay katamu. Tunay nakatang kaluguran, inya mayayawis tamong anak na ning Diyos. At king kamatutuanan, anak nakatamupin. Ing sangkan, nung inya ing yato, nakatamo aki kilala, ya ini. Ene aki kilala ing Diyos. Pakamalan kong kakaluguran, ngayon kasalukuyan, anak nakatamo ning Diyos. O ning, anak nakatamo ning Diyos, o ning malino, nung nano ing karanasan tamo o kararasan tamo. Makanyan man balutamo king pamagbalik ng Kristo, maging kalupa tayo, uling akit tamo ing tunay ng kabilyan. Pakamalan kong kakaluguran, nung nakatamo liligaligan ning kay katamong konsensya, panatagtamo pilubluban, makalapit king Diyos. Tanggapan tamo ing nanumang adwan tamo king Diyos, uling pamintuan tala ring utos na, at daraptan tamo itang babye tula keya. Iti yaing kautusana. Maniwala tamo king lagyuning anak ng Iyesu Kristo, at mikakalugod tamo, antimo inginutos ng Kristo. Ing mamintu karing kautusan ng Diyos, manatiliya king Diyos, at ing Diyos naman manatiliya keya. At king kapamilatanan ng Espiritong babye na kay katamu, abalu tamu king manatiliya ing Diyos kay katamu. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos, talakad tapot parangalan ng maipabalita. Itamangan po, ibukulat mo ring puso mi, o Ginoo, ban makiramdam kami, karing amang ning anak mo. Ing Ginoo mantabe yake kayo, At kaya ka, antimorin, pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Lucas. ligaya kaya ka, o Ginoo. Balang ban puntala Jerusalem, pengari ng Jesus, ban tumagon king piyesta ning pamaglagpos.
Inyang labi na nga duwang banwatwa Jesus, may kipamiesta la antimoing sadyarang daraptan. Kay bat na ning piyesta, minulila. O ning pepailakwan ni Jerusalem, inganak ay Jesus. Era pansinan iti deng pengari na, isipan da king kayabere king grupura. Pepa tingapo na lang maglakad, inya nga pansinan da, king ere kayabe. Pentunan de karing kamaganak da, at kakaluguran. Oneng ere ikit. Inya migbalik la Jerusalem, ban panintunan de. King katlongaldo, ikit de kilob ning templo, makalukluk yang kayabe ring Hudyo at talaturo. Makiramdam ya at mangutang karela. May nga pamulala la ring sablang may karamdam kang Jesus, king kabyasnan at pakibat. Mi pamulala la ring pengari na, inyang ikit de at nga nang imana, anak, o ba't deptan mo ke kami iti? Itatang mo at ako, migaganaka kami, king pamaninton ke ka. Pekibat na karela, o ba't pantunan niyo ko po? E yuwari balo, king kailangan kong at suking bale ng ibpa ko? O neng eraintin dyan, ing buri ng sabyan. Kaya bereng migbalik Nazaret, Jesus, meging mapamintuya karela, sinikap na ngang Maria iting bage, king puso na. At dinagulya Jesus, king masanting apamikakatawan ampong king kabyasnan, at katanggap-tanggap ya, king Diyos, at karing tao. Ing mayap ng balita ning Ginoo. Kapurian kera, O Kristo. Magrasyang aldo po kay kayungan. At masayang Pasko, Merry Christmas po. Pakigreet yo pareng kasiping tamo, masayang Pasko, Merry Christmas. Kumusta po yung simbambengi at Pasko? Salamat po and happy to see you again after our busy days. Tunepin sigurong Merry ing Christmas. Bakit? Uling atin yang meto nga maragula regalo ing Santa Iglesia kay katamo, maliban pa king Santo Niño, maliban pa kang Jesus, amibayitin yang Pasko. Uling kanitingal do nga iti, ngening piyesta ning Sagrada Familia, makautos king mabilog ayato, karenganggang Archdiocese king mabilog ayato, ing mibuklatya, ing ausan tamong Ordinary Great Jubilee 2025. At ini pong tema ning banwang iti, ning Jubilee Year 2025, Pilgrims of Hope. King Kapampangan Peregrino ning Kapanayan. So yung pong Kapampangan na ning Hope, pag-asa, Tagalog ya puita. No ne ing Kapampangan na ning amanong Hope, Kapanayan. Ne? Neng kasanting ing amano, ing taong mamagasa, manaya, kapanayan. Nanuya ining kapanayan na ine, this hope is a virtue that must be sourced in the grace of God and the fullness of His mercy. Ining pagasang ini, ining kapanayan na iti, makatuglong ya kanu, makauyat-yat manibatan, king Ginoo a panibatana ning grasya at pakalulo. Ban kanita po, sopa nakatamo ning Santa Iglesia ng Intindian, ining Jubilee Year, ake katang pagmasusyan kaniting piyesta na ning Sagrada Familia, pabustan niyong balikan tang bagya, ing history na ning Jubilee Year. Ing amanong Jubilee, ibatya po king amanong Hebreyo, Yobel, ne? Yobel. Naning buri ng sabyan ning Yobel? Ing Yobel, yapin nitang ram's horn, ne? Detang sunge dareng ram. At itang sungeng ay ita, gagamitan de antimong trompeta, chuchupan de at patigtig de, balang 75 years. Only every 75 years. Antimong hudyat, kareng tao, kingawsandang year of
pardon. Kareng hanggang memalen, year of pardon. Migumpisa nga nini 1300. Pero inyang banwang 1490, king pontificate ng Pope Paul II, diniklarane ing ordinary jubilee year, pagmasusyan niya, imbes na every 75 years, kinuyad ng bagya, every 25 years. Ban kanita, king lifetime na ning tao, more or less, makapilan niyang beses, aranasan ing jubilee year. Ne? Nung pinamang every 75 years siya, siguro once in his lifetime niya muning tao, aranasan, nung miras siyang 75. O kaya nung pilatan na ning banwana at suyay tang every 75 years. Pero kinuyad ning Pope Paul II, ban at least atintamong atlo o apat a beses akaranasan ning jubilee year king lifetime tamo. Kanako po, kadwake po ini, inyang year 2000, ang po ining year 2025. So, bilangan nyo po rin kayo. Buri nang sabyan po, tang darakal ko, karanasan king jubilee year, tutuwa kayo. Ne? Makanita ita. Ne? Pero makanyan man, ining year of hope, at deklara ng Pope Francis, ining jubilee year of hope, pang 27 ya pa mo, magmula migumpisaya, inyang 1300. Ne? At inyang minunang panahon, ini pong Jubilee year, every Jubilee year is greatly awaited by people. Paninayan dering tao. Bakit? Uling metong yang banwang masaya, uling ding tao tatanggap lang pakalulu. They receive pardon, not only from sins, uling atin yang indulgence, babye, ing Jubilee year, no in tradition, in history, pati ring utang dang pera, mawi-wave balang jubilee year. Anya alimbawa, kasamak ka, ne? Atin kang utang king kekangamo, o kaya atin kang utang king palayan mo, o king asikan mo. Potang tinod yang jubilee year, libre nga nita. Ne? Back to zero, mawala yung utang mo. Anyareng tao, paninayan ding masaya ing jubilee year. Ne? So, kareta pong ating utang kayo, magbiba kayo. Ulingin ako mamayad utang in principle, ne? O kareta namang pautang lagwayo. Manyingil kayo, bayo mag 2025. Uling nungali, in principle, dapat wave langan din, ne? So, o yan yung sentingan na ning jubilee year. Pero eya mo tungkol king pera, of course, ne? Nune mo naman king pamikasala. Atin yung babye, ausantang indulgence ing jubilee year. Ne? So next time tano po pisabyan din. Pero makanyan pa man, ini pong panahon ning jubilee year, ining kapag masusyan tamo ning Great Jubilee 2025, paga nakanakikatamo. Ne? Lalong-lalo na king tema ng Pilgrims of Hope, paga nakanakikatamo na kapilan man milako ing pangako ning kapanayan, king taong magkapilit manaya. Hinding-hindi man kailanman maglalaho ang pangako ng pag-asa sa taong nagpupumilit umasa. Ne? Potangking puso mo atin kang pane-hope, potangking puso mo pane kang ating kapanayan. Then, minsan na yaldo, tanggapan mo ing panayan mo. Ini pong kapanayan, ining hope ake katang pisasabyan, nga ako pinandin kakalingwan, metong yang kapanayan, aye mo kabudmanaya kingala. Nune kapanayan yang makaugat, panayang kapanayan a makayamot, kang Kristo, king kasalpantayanan ta kaya, uling yaing panibatan, yaing sibol ning hanggang grasya, at kalam ning biye. Nga kupen, karing taong manaya king pusura, siguradong datang karela, ing pangako ning kapanayan. Hindi kailanman maglalaho ang pangako ng pag-asa sa taong nagpupumilit umasa. Uling nga napin ning Romans chapter 5 verse 5, hope does not disappoint. O yaning
ing exhortation as sinulat ng Pope Francis para king Jubilee Year 2025. Hope does not disappoint, spes non confundit, nga na king Latin. Hope without faith is just wishful thinking. So anchor your hoping in Jesus. So ngayon pong aintindihan tanay itang konsepto na ning Jubilee Year, siguro yung kutang tamo, makanano taneman malyaring pagmasusyan ining Great Jubilee of Hope 2025. Well, muna pong dili at ilang dineklarang pisamban karinganggang Archdiocese, mabilo gayato, ban pasyalantala ang timong pilgrim churches. So, around the world, no? Magumpisa king Roma, ang gana kay katamo king Pampanga, dakalang Jubilee churches. So, kini po king Pampanga at tintamong 7 Jubilee churches, no? Sigurado pong i-announce dala naman kanyan at abalo tala. Pero aside from visiting churches, ngening kareng katang pilgrimage of hope, palagay ko atin yang at lupang pamamaralan ing talasalpantayang Katoliko ban pagmasusyaneng masaya ining Jubilee Year of Hope. Muna, by encountering the face of hope in the sacraments of the church. By encountering the face of hope in the sacraments of the church. Ala na sigurong peka malapit at peka konkretong lupa ning kapanayan. Maliban pa karing sakramento ning Santa Iglesia. Pilan na kasi ring 7 sacraments? Pilan na po ring 7 sacraments? Wabala ko 8 lang ayon So pitula po ring 7 sacraments. At dening 7 sacraments sa reni, nung lawentala, they are all source of hope. Nyalayang aliwang lupa, malino lupa, ining kapanayan, metong ya, dening ausantang 7 sacraments. Potang maminyag tamo o magkumpil. Ding pengari, manakit lang pagasa, karenganak dang pabinyag at kukumpilan. Potang manakit tang kakasal, kareng pisamban, manakit tang pagasa, ketang pamagmulada ding masayang pamilya. Potang ating metong lalaking maurdin, king pangapari, ing Santa Iglesia manakit yang pagasa, kapanayan, ketang pamagministro na ning anakapari. Potanging taong masakit tinanggap ya king pamaglanya o anointing, manakit yang pagasang kumayap ya king kaladwa at king katawana. Potanging tao amikasala, lumapit ya king pamangumpisal, ining penitent, ing taong sisisi, miyayanib yang pasibayo king Santa Iglesia at mamagasaya, makatanggap yang pag-asa king kapatawaran ni nga pong Ginoo. Potanging Santa Iglesia magmasusi king Eucharistia, ing katang communion, ing katamong sharing ning katawan at daya ng Kristo, babiyayang kapanayan, lalong-lalo na karing taong malungkot at danupan king miyayaliwang aspeto ning biyera. So this great Jubilee Year of Hope, be mindful to celebrate the sacraments of the church with joy and with hope. So potang dening 7 sakramento, pagmasusyan tala, sana let us be mindful to celebrate them actively, joyfully, and hopefully. O iting muna. Ing kadwa, we can always celebrate this great Jubilee of Hope by nurturing our virtue of hope. By nurturing our virtue of hope. Makananutang sesen ining regalo ning kapanayan, well, by involving ourselves into different formations involving hope. Ning kayo yan ning kulang tamo, itang pangawubog tamo, katikismo, formation, lalong-lalo na tungkol king kapanayan. So makananong gawan tamo, hanggang binit, pagkapilitan tang tumagon, kareng katikismo, tungkol king kapanayan. At nung atinta namang balo, tungkol kaniti, manuruta mo naman, kareng anak tamo, kareng kaluguran, kareng siping abale, tungkol king pagasa, tungkol king kapanayan. Nano pa, malyari tamong tumagon,
kareng retreats o kaya recollection tungkol king kapanayan. Malyari mo naman ing makiramdam kareng kwento ning pag-asa, inspirasyon ning ding kwento daring tao ame karanas ketang pamananggap king karelang hope, ne? At of course ing sharing kareng aliwang tao pamagkwento tamo king testimonya ning kikatang mismong karanasan ning pamanaya, ne? Lalong-lalo na kareng tao milalako na pag-asa. When we share our testimonies of hope, we give hope to other people, no? So this great jubilee of hope, let us focus ourselves not on hopeless things, but let us choose to focus ourselves on many hopeful things. Katlawat katataulian, we can celebrate this year of hope, Jubilee Year of Hope, by sharing the gift of hope which we first receive, no? King busal na po ning yatong asnang karakala problema at mistulang milalako pag-asa, let us be ambassadors of hope. Kalupa na po ning Sagrada Familia, sana mabiyasa tamong midake at midala kang Jesus ing suluning yato, king yatong mabibiye, king karalumduman. So let us be ambassadors of hope. Let us bring Jesus, the light of the world, to a world living in darkness. So sana po ining panahon ning Jubilee Year of Hope, maging panahon niya, bantunepin, magbayo, mibayo, ing pag-asa, kareng puso tamo. Inipusa ng piyesta na ning Sagrada Familia, panalangin tamo na dinganggang pamilya king mabilugayato, lalong-lalo na ding pamilyang Pilipino. Magumpisa kareng sarasarili tang pamilya. Sana maging modelo at inspirasyon la king pamamye, king pamidake, king kapanayan. Nya sana ining Great Jubilee of Hope 2025, manano na sanang panayang magningning ing balang pamilyang Pilipino king diwa ning kapanayan a makauyat mo king kasalpantayanan kang Kristong mibait king Pasko. Nya kaniti pong piyesta na ning Sagrada Familia pasahop tamo, karening atlong persona, karening kikatang tatangalan agiya kareng pamilya tamo. San Jose, Maria at Jesus, ding malukang pamilya ning Nazareth. Panalangin tamo, bendisyonano sana, at gawang inspirasyon ding pamilya tamo. Lalong-lalo na yung balang pamilyang Pilipino, magumpisa ka ring pamilya tamo, ban maging dalan at instrumento tamo ning masayang kapanayan, king yato. Amen. Talakad tamo po at ipasyag, ingke katamo pong masayang kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Diyos, ipang mayupayang tutu, linalang king banwa at yato, at kang Jesucristo ang anak kabugtong aginutamo. Pengagliking upaya ning banal na Espiritu, mi bait ka Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mi kutkut, pinipaya ka ring mete, king katmaldo, sinukliyang mebye, pepaitas siya banwa, makalukluk, wananin Diyos, ipang mayupayang tutu. Ibat ka rin man, alkya naman keti, ban mukum ka rin magpong mga mate. Sasalpantaya ko, king banal Espiritu, king Santa Iglesia Katoliko, king pamisamakding santo, king pangpatawad na ring kasalanan, king pangasublirang miyeding mete, at kimbiye alanangga. Amen. Kapatad, kaniting kapiesta ning Sagrada Familia, panalangin tamo para karing katamong sarasariling pamilya, para karing kayanakan at makatwa, at ngatang sumabi at manalangin, O Ginoo, pakiramdaman me, ing balayan mo. O Ginoo, pakiramdaman me, ing balayan mo. Banding hanggang kayanakan king yato, kamtanding sablang pamangan, lingap at lugod, akailangan do, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me, ing balayan mo. Banding magbabayin tao at magdadalaga,
Asag pura yung karelang duda at kabigwan, manalangin taking Ginoo. O Ginoo, pakiramdaman me, ing balayan mo. Banding pengari, akwaro nga intindihan, ding kayanakan. At ila naman intindihan do ring karelang pengari, manalangin taking Ginoo. O Ginoo, pakiramdaman me, ing balayan mo. Banding masulong na edad, ay ratakman ing pamagdili-dili at milako kapaniligan, malingapla sanang mitmong kagalangan at lugod, manalangin taking Ginoo. O Ginoo, pakiramdaman me, ing balayan mo. Tanggapan na sana ng Diyos ing kapasalamatan daring pamisa at iulido sana king kayarian maligaya ding kapatad tamong mayang unabye. Ipanalangin taking Ginoo. O Ginoo, pakiramdaman me, ing balayan mo. Yan po aduan tami saritang kapagnasan. Oy pa, galame na kami ning kekang pamilya, sopan mo kaming mibyebi anting kekang anak king meto nga kasalpantayanan, meto nga kapanaligan, meto galugod, meto nga kapanayan. Ngenit manggaman king alananga. Amen. Talakata.
Manalangin kayo kapatad, baning kay katamong daon, matanggap ya arapan ng Diyos, alubos mayupaya. Tanggapan ni sana ng ginuiting daon, karinggamat mo, king kapuri at kiligaya ng kayang lagyo, king kay katang kasaplala at ng mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, tanggapan maiting sakramento, at king kapamilatan ding panalangin ng Maria, ing Birhen na Indo ng Diyos, at ing esposo ng Jose, pisan metongan mo sana rin kay kaming pamilya, king kapayapan, lugod at kapanayan, itiadoan mi, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Ing Ginoo, mantabay ake kayo, At keka antimo yat na yoring pusoyo. makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunay pinkarapat dapat at matuli, ding pasalamatan na kamparati, numan karinoy pa Diyos kingalananggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Heso Kristong Ginumi. Kingaldo iti, kakatmon mong tula, ding puso mi, ngining akikilala mi, kang Kristo ing pangahayag, ning lugod mo, alang matang manakit king kayang ligaya bilang Diyos mi, dapot ngeni mayayakit yang anting metong kay kami. I Kristo yung anak mo, bayu pa ing sablang panahon, dapot ngeni mi bayitya king panahon. Dinatangya, ban iyangat ing sablang bage king kayang sarili, banibalik ing pamisan metong king mabilog alelangan, at tayran ing ketawan ibat king pangawalena, king kekang kayarian. Ulinita, kambening sablang koro ring anghel karing banwa, daralit mi ing kekang ligaya. Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Mitmuyang banwa, mitmuyang yato, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas, katasan. Daratang, maning daratang, king lagyo ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas, katasan. Sanctus, Sanctus, Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. O banalaming iba, karapat dapat na kang purya ning meto ngayato, uling king kapamilatan ning kekang anak Yesu Kristong Ginumi. At king kayo payaning banal Espiritu, dininan mo king biye at kabanalan, alakang tuk ng mamaus king kekang balayan. Ban manibat king kayaslag ning aldo, ang gana king kayalbug na. Ing dalise dawon miyang pangya, bilang kapanyamban king lagyo mo. O iba, pag amuamu mi, ing pabanalan at palukob mula king kekang banal Espiritu, deting ayin adaralamit darawon keka, ban magilang katawan at daya ning kekang anak Yesu Kristong Ginumi. Aminutos ke kami, ban pagmasusyan miya iting misteryo. At tatandanan mi pa, kanitang bengi bayo yami pagtaksilan, kinuwane ing tinape, pe salamat ya keka, pirasone, at dinuwang ne karing kayang disipulos at ngana, kwananye iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, midawon niya, para ke kayo.
Makanyan mo naman kay bat ni nga punan kinuha ning kalis, pasibayo yang pes salamat keka. Dinuwang ning kalis karing kayang disipulos at ngana, kunan iti ikongan minum ko kaniti, iting kalis ning kanakondaya, ing daya ning bayo at alananggang tipan, amibubu para ke kayot para karing sablang tao, banketa, ni patawaran na ring kasalanan, daptan yu iti antimong pamigagana kayo, kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, bintang at datang yapa, ing Birhen Maria, ibayitya. Oy paganakan mi, ing kamatayan ing ke kanganak, aming abos ke kami, ing kayang maligayang pamanyubling mebya ting pamaytas na banwa, kabang panayan ming panyatang ng pasibayo, niya darawon mi keka bilang kapasalamatan, iting mabye at banala sakripisyo. Balikdan me pag amuamo mi, ing yayayin ing ke kang Santa Iglesia, at lawen ming midawon king sarili na. Pauli ning kamatayan na, ikwa na kaming sinut keka. Pagkalaman mo kingi kaming misulo-sulo king kayang katawan at daya, mikatmuan kami king banal espiritu, at maging metong kaming katawan, metong mong espiritu kang Kristo. Gawa na kesa ng metong ay langanggang daon keka, at papalyarya na kaming mirakayanan, king pimamanan ding kekang banal, muna kambe ng Maria, kapilanman Birhen ay duning Diyos, kambe ng Jose, ing kayang esposo, kayan tabe daring apostol at maligayang martires, kambe ng San Fernando at San Judas Tadeo at ding sablang banal, pauli ning pamamilatanda, manalig kaming merinan, kaso panalang patanat king arapan mo. Oy pa, iti sanang ay ning pangasut mikeka, mamungayang kapayapan at kaligtasan para king mabilugayato. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugod, ingke kang Santa Iglesia akasalukuyan maglakbe ketiyato. Kambening ke kang Talasuyo, i Francesco, ingke kaming Papa, kang Pasiano at Florentino, ding ke kaming Obispo, kang among piting ke kaming Kura Paroko, ding sablang Obispo, Pari, Releyos at Magpari, ating mabilog mong balayan, ay natbus ning ke kang anak. Oy pa, pakiramdaman mong mit mong pakalulo, ing panalangin na niting pamilyang pinulong mong talakadarapan mo, lunusan mo mga tipunan ding sabla mong anak, nula pa man makasawot. Ganakan mula naman ding kapatad mi, ameangon na biye, at ding sablang keka, may matula at memon na ketiyato. Malugod mo sanang tanggapan, king kekang kayarian, anong nuke manayang magkamit lubos, king ligaya mong alananga, king kapamilatan ng Kristong ginumi, aking uli na pagkalub mo king yato, ing sablang bage mayap. King kapamilatan ng Kristo kambena at kaya, ibang mayupayang tutu kagumling espiritong banal, pupuryanda ka at parangalan, manggaman king alanangga. Mit mong kapanayan kareng puso tamo, manalangin tamo, kawangis ng Heso Kristo. Ipamiatsubanwa, isambanyen
ke kami, ing kayarian mo, mi pamintuan ning loob mo. Ketiking yato at ing banwa, mi pamintuan ning loob mo. Ing kakanan King Aldo, ibiemo ke kami, ibiemo ke kami, King Aldo ngeni, at ipatawad mo ke kami, ding salami ke anting pamamatawad ni paring ikasala ke kami emo ke ipay sa ulking tutso nunay kabuskin maro. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panaun mi, ban king kasopa ning kekam pakalulo, parati king mikabyus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo ang kekaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayo pa yan, ating ligaya manggaman king adanaga. Oy pa, ing anak mo, ing ginuming Yesu Kristo, as sinabi ka rin kayang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kay kayo, ing kapayapan ko, yang babye ko kay kayo. Emo sa babalikdan din kay kaming kasalanan, no nelawan mo ing kasalpantayanan ing kay kambalayan, pamayapan mempong bilugan, agpangking kaburyan mo, ikang mabibiyat magari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoo, mantabay ang parati kay kayungan. At keka antimurin. Bakit tamong ngeni, mikakametong tamo king lugod at kapayapan. Kapayapan po kay kayungan. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. By the medium of this body and blood of Jesus Christ, bring eternal life to those who receive it. Lord Jesus, with faith and your love and mercy, I eat your body and drink your blood. May it bring me not condemnation, but health of mind and body. Kaluguran kong kapatad nyo, Jesus ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yato, mapalad tang mayayawos king apuna ning Kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat kasmiyang nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. Alanganggang iba, pagnasanming mi biye-biye antiri Jose, Maria at Jesus, king kapayapan kayabe mo, at ning metong at metong, iti sanang pamakinabang pasik na nga na kaming marap, karing kaligaliga ning biyemi, iti aduan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Lukluk ta po sagli kayong makuyada kapabaluan. Ing misa tamo po kayong at 31 na ning Disyembre, maganap ya po ang alas 7 ning bengi. Ken po mumuna ng aldo ning Enero, at duwala pong misa tamo, alas 7:30 ning abak, ang po pa pong alas 9:30 ning abak. Kaibat na po ning misa, bayo po, kaibat na po ning bendisyon pamupos, magsilbi pong human ninyo Jesus, dalare po rin nights kayong harap, magpila tamo mo po. Dakal pong salamat, talakat tapo. Metong pa pong kapabaluan, anti mo pong panagkat mo naman king kapag masusyan ning opening of the Great Jubilee of Hope 2025, ang maganap nginingaldo, pota pong alas 4 ninggat panapon, kukumbiranda ko pong tumagon, king ausan tamong stational mass, magumpisa po king Mother of Good Counsel Seminary, king Seminaryo, king Del Pilar San Fernando, at maglimbunta mo po kaya bening Santo Cristo del Perdon at Virgen de los Remedios, papunta po king Metropolitan Cathedral of San Fernando. So pasibayo po potang alas 4, kukumbiranda kayo pong tumagon, king opening of the Jubilee Year of Hope, king Kekatang Archdiocese. Salamat po. Inginu mantabe ke kayo, At kaya ka antimurin, idu ko yoring buntukyo at maniga po keng bendisyon ning Dios. Mayap ing piabe-abe tamo bilang pamilya ing balayan ning Dios at manalangin kambening banal ng pamilya ning Nazareth para karing pakamalantangan. Ding kay katang tibale-bale, ding kay katang pamilya, ing komunidad Kristiyana, ing pamilya, ning kay katang bansa at balayan. Bendisyonan na katamungan sana ning Dios at panatilian king pamisan metong at kapanayan, kinlagyo ning ibpa, ampo ning anak ampo ning banal ay Espiritu. Amen. Ing kay katang misa, mayarine, umetamo king lugod, pakalulo, kapayapan at kapanayan ng Kristo. Salamat, Salamat King King Diyos. Diyos. Merry Christmas po. Merry Christmas po, Ama.